Donc, dans cette arrière-gorge-là, le premier organe enfin, un des organes qui va causer le ronflement, puis moi, si ça m'arrive, ça, quand je suis sur le dos, comme ce jeune homme-là, la langue, qui est un gros muscle, là, souvent on sous-estime sa taille, elle va avoir tendance à s'affaisser et à justement s'appuyer sur le fond de la gorge. Et quand ça arrive, quand on dort, ça crée une obstruction et quand temporaire, une vibration, un bruit. Et moi, ben, quand je suis couché sur le dos, en général, ce bruit-là me réveille en général. Et donc, c'est un signal de me coucher sur le côté. Et donc, cette position-là. Alors que sur le côté, ça n'arrive pas.